Henri Anier 5-2 tuli see võit siis täna Tartu üle esimesel poolajal. Tegite te Tammekaga sisuliselt, mida ise tahtsite. Kas Paide oligi esimesel poolajal nii hea või Tammek oli lihtsalt nii halb? Ma arvan, esimene poolega olime väga head, et teine poolek kahjuks ei õnnestunud nagu hoida selle sama kvaliteeti, mis esimene poolega. Okei, punane kaart ka ja alati on mänge vähem nagu raske, aga esimene poolek saab väga kiita kutti, et mängisime just seda atraktiivset jalgpalli, nagu võiksime iga mäng mängida, et see oli nauditav. No kas natukene ikkagi, kui te tulite siia Tartusse just ka esimesel poolajal nii-öelda see, et kuidas siis öelda, viha välja valama sellepärast, mis teiega eelmises voorus juhtus? Ma ei tea, ei usu, et iga mäng lähen vihaselt, läheme meeskonna nagu hea vihaga peale, et eelmine mäng on juba unustatud ja elasime hetkes ja elame loomulikult ja mängisime selle mängu nimel, et kõige tähtsam oli, et me siit võtame 3 punkti. No selge see, et eks ole nii-öelda teisele poolele minna teile vastu 5-0 eduseisult oli kindlasti vaimselt ka ikkagi suhteliselt on ju keeruline. Aga ikkagi nüüd see, et lubasite Tammekal endale 2 väravat lüüa, võib öelda, et ikkagi see on nagu 2 tõrvatilka meie potis. Jaa, kahju, nagu ennist mainisin, et teine poolegi ei mänginud, ei hoidnud selle sama kvaliteeti, mis esine poolegi. Tahtsime taga nulli hoida ja kahjuks ei õnnestunud, et peame siit nagu võtma kaasa selle positiivse, mis meil esimene poolaeg see mäng nagu näites oli, et usun, et saame hea tuuga edasi minna. Selge, aitäh ja edu!